Jo guys, non ephong ape-on ke kethak ke amang thepik, amang kethe, apekok kechekok un lepi pulo non phong abang ke pathepik ya. Good morning everyone. Jo, pini ke neli hedi, nanglitum aphan isi ahormu nangpaklangji pu. Jo. Guys ha, la neli hem var akimi kechekuri lo yo. Arni dingpiklo ke-em var kuriji pu. Seta pini lo he, jo. Non an abang bonai longchelo yo. Aphrang aban hin nangpaklang ponpo de. Aphrang aban ke di. Mane chechar plot ya. Chechar plot lo. Non abang etang po yo. Chechar chelo monit ke abang pini ta lapu abang ke aban abang ke jo. Lapu abang ke pini si dhalai po cement ita hedi. Lapu abang ke aban lo yo. Mane hem chechar plot mati yo. Hem pi ahormu ma do chechar plot ayan mati di. Anke ali ari pinang mati hem ta. Anke kongyar abang ta la the-ang abang ta hedi. La the-ang abang ta ali nangchon plot titik lo. Po kiri sungkrung titik tahan hedi. La-an ke tangchitlo, lahai beng an ke, lasi ning arong lo. O pan dolang he anta. Chong tangte lo la-an abang ke di. Mo patang pon bompo. Theng nangne. Theng pon ke anta abong pen theng pulo kolo. Jo eng si lo bo jo. Sis, jo keng anta jo sangting si lo jo. Sis, kumali. Kapahan theng rong po. Lom lahai lom lapu hin ta bohai po bon ho. Kuna ta bonai po. Ya. Tanglo, ning arong lo lasi. Var chikuri thekchelo, paya lo. La-an aningkan pen var chikuri ke. Ta non abang ke jo. Arnam ahirjume atura dak pen. Nanglitum ahirjume pen. Var isi an ke chepatang thekchelo ya, athengno an ke hedi. Lasi isi dolang nanglitum aphan neli nangpaklangji pu. Lake pehonki apekok nanglitum aphan nangpaklangji pulo mati di. Neli nangpaklang pon non abang ke hedi. Nanglitum langnon koson ma, langmesen ma, langnodak ma. Lapen te komatne jongsi namji pulote nangthan ik tha. Nelitum along kejor ape ta do aser aser. Lasi neli ape si nangpaklang ponpo de. Tan, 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 amang thepik. Poisa ta do yo. Nangpaklang po de. Jo langmepik yo. Komatsi kenang ma ha? Ya. Apak the bilo, apak thepik lake. Ke a lace along aphan lo mati di. Ke lapu-an abang ke labang ya blouse lo, blouse aphan lo labang ke. Blouse aphan lo, blouse ta apak thepik lo. Pekok an lake ding la-an lo. Labang ke a lace along aphan lo. Jo guys, langmesen di yo. Jo. Amang ta jo. Angdeng hini lo. Vak angho ajat anta dolap lo. Abang ajo ta mir apu ta dolo, hijab amang ta dolo, inner ta dolo. Jo. Tak yo. Pini ni lang ta. Koson lo ho. Roi ri lang. Tolong ke. So guys, jo. Langme-o, roi ri lang. Roi ri lang jo. Phiktik lo chepang-e ma hedi. Langmesen di, pekok langmesen di. Jo. Ador so e. Suri kepet. Komane jongsi nang pulote de. Order iknon. Neli contact number nangpipo, nanglitum jongsi namji pulote. Adorso abang ke so-e mati di. Suri kepet, ene bazar nam pulote 20, 22 an an endet det mati. Ma 25 aset ta. Sitame labang hem si thak pamelo, ingtang klonglo. Jo, pure honki lo, atuk arang ta labang ke honki lo. Lasi nanglitum nangji pulote, neli contact number nangpipo sitame ahokpet nangji de, ene so aphan ne kali de. Lasi jongsi namji pulote jo. Humdi ik tame do jo. Nangmesen di, lapen amang ethe sitame neli non hala nangpaklang ponpo, lang ponnon. Non labang ke tangtang lo, laipak avelang ho. Hala abang ke amang thepik aja lo. Echak ta susi bon sitame lata jo. Thetan mati lata ho di. Lasi pini avideo ke la-an si kangtonlo jo. Pekong langmesen pote like, comment pi-iknon de. Mo next video le chetong thunang. Bye bye. Jo lang-iktha, neli non pe honki apekok kethak amang kecheng apotlo. Labang ke non amangpi tang-et pen non avoram ketur thuji dolang. Isi abang ke tang-etlo.